Bangkethom amonit atum nelitum nangle-etlo dak ekdom pura. Dak abang ke kethe thupar jo, la kahili pelo ekdom jo. Dak si road apasang ta dei. Arnisivet akam lapu-an jo. Hello guys, welcome to my YouTube channel Ingti Saikho Vlogs. Pini abang ke nelitum haladak Modi kevangji, Narendra Modi kevangji adim nelitum mane paklangji pu abang ke lapu-anlo. Haladak ko-ansi thema, ko-ansi dima, kopi ke decoration si kedo ma nelitum haladak an damji, humri damji. Lasi haladak an nanglitum aphan nangpaklang ponpo, nanglitum kecheng pen kejut nanglitum nanglang-iknon. Labangso vlogs, labang ke nelitum jirpo bangkethom pon ma, mane helipad kosonsi keponai ma, neli hadak adim pen ma nangpaklang ponpo. 28 arni si vangji, lasi nelitum mane pini abang ke haladak kosonsi kepang-e ma, mate decoration ma, nelitum hadak langdamji. Lasi pini abang ke 26 arni lo, lasi mo 28 arni halaso ahut abang ke nelitum dun un tahai ba dun-e tahai, nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi non nai ko. अभी मांझा में पहुंच गया। तो स्टिंग लेने के लिए आ गए थे दुकान में। अरे वो लोंडो, तीन ठो लेके आओ ना, क्या हुआ? तीन ठो लेके आओ। अरे lake mix bo. Hey. Ha, kai juno. Horpik lake. Horpik? Oh. ये तो स्टिंग नहीं है ना? दाग नहीं मर गया। अबे। ए, ये देखो, ये स्टिंग लेने के लिए गए थे। Howraghat Tiniali nelitum lepo, anle si mane kopilo bo, hadak pen nelitum kevang, derchelo, sab side akam, maximum non approximate 3 kilometer something an si dolo, lasi nanglitum nanglangdun bomlo labangso vlogs. Non bai kelepo, lasi hala dana paklang bole dam dam. Hello, don atum, non abang ke nelitum ladak adim nangle-etlo ho. Adim abang ke pu-etlo jo, non si bonai loklang. Bonai loklang lapen jo. Pona dokan dolang, dokan dolang jo, dokan kikim kerang atum lo. Oh, lapu-an dolang. Lasi adim abang ke thepik bon jo, kebonai adim he. Lasi nanglitum, nelitum pan arlo an lutdampo, nanglitum aphan nangpaklangpo, kosonsi abang decoration ma, la nangpaklangpo dei. Bangkethom amonit atum nelitum nangle-etlo dak ekdom pura. Dak abang ke kethe thupar jo, la kahili pelo ekdom jo. Dak si road apasang ta dei. Arnisivet akam lapu-an jo. Kethe pame. Hepik kamarli. Puta helo piklang jo. Monit te monit lo bonda along jo. Oh, labang ahem lo, neli paklang nangpo ahem an hedi, ahem an pale po dan. Dei, nangtum nanglang tha ahem an. Thepik. Arlo plaster kuri lap jo. Pun dak lo. Arlo nangpaklangpo dei. Yo. Light ta light lo. Hai pega dei. Adim an arlo krak lo yo, ekdom kethe so lo yo adim. Dak henlo. Lasi non abang ke ekdom yo. Kekim kerang lok lo, lasi nanglitum langpon tha labangso apot. Kekim kerang nonsi pine lok lo kepathe soi kali yo. Yo. Puta lo yo. Thepik yo. Pen puta yo. Kebonai lok lang. Kethik kedang. Kethik kedang lok lang nonsi. Nonsi kedang, konama decoration lok lang. Lasi kepachip lang. Oh, decoration lok lang. Oh, decoration. Nangli pen puta. Nonsi monit abang pi dei. Monit abang ke menang chetongji aphansi ekdom la ahem pathu lo. Oh. Yo, lasi non la decoration ke palang bomlo. Palang abang ke. Laso channel lo pen subscribe ik tha, like ik tha. Thank you. Bell icon lo bell ik tha. Oh. Nonsi bonai lok long lang yo don marli atum. Bodi. Nonsi kehing lok lok lang dei don atum yo. Lang lo bo. Oh, kethe so le yo adim. Atum langpon non. Yo. Nonsi bonai lok lok lang dei. First time in Karbi Anglong. Nangkele, nangkevang chengji lasi. Aphrang Indira Gandhi ahut abang ke theklongledet he. Lasi non abang, Modi kevang ahut abang ke theklong nangpo, along PM, mane Pradhan Mantri Narendra Modi, Prime Minister le. Lasi non abang ke nanglitum tame nanglang tha. Lasi India Prime Minister mate dei, chok tame vang tha nanglang kita. Labangso program nangchetongdun aphan. Labang ke party pu alam pupe pin pusitame isi Karbi Anglong kachinghon pen development ateng laso kemang ajoine lapen song throk atum pusi pu, lasi laso tok ajoine mane pa-implement ji aphan nangtum rat nangchetongdun lo pulo tangte ram tame chunpo, lasi nanglitum nanglangdun tha labangso vlogs lapen nanglangdun bom, lasi nak la-an abang ke mo program ko nangpaklang te. Lasi nanglitum aphan lapu-an si labangso video abang ke toni koko. Yo, nonsi meal ta nangkele lang yo ho, lapu meal, nonsi kevan lok lang, nonsi decoration lok lang. Si mo angton pen nelitum ta side akam dokok mo ako nangpaklang thupo nanglitum aphan, la-an si pini video abang ke, a vlog abang ke la-an si nangpaklang chotlo, lasi dome thakme kurvangthu, lapen nanglitum tame apor do putu nangchetongnon, lapen dei ho, la-an abang dei.